You don carry another person belle, go give another person, and this belle no be 7. Maybe na okay. Maybe na make the belle no dey grow well. No, maybe na make the belle no dey grow. That's why the belle has been shrinking. Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Paulo Talker, aka Gabriel, the voice note guy. It's another day the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it. By my left, right here, I have a girl. She says she's pregnant. She's 7 months pregnant. I don't know how this belle take 7 months. Abi you dey whine me? Abi is it 3 months that you said initially? 7 months. Things dey happen. I don't know. This belle na 7 months. E no reach 7 months na. I dey tell you, no be everybody belle line go big. My belle don reach 7 months, and I no even do am anything. E don tell me to comot from the house. So your boyfriend say make you comot for the house? Yes, so sir, I no even do am anything. With your belle? Yes. This belle no be like Siri. Sir, e don reach 7 months. I go soon even born sef. I no know whether e dey fear expenses so. I tell you think he's scared of expenses? That's why he says you. I don't really know. I no really know wetin happen. He just wake up one morning, just say, "Ah, babe, I no do again." I don beg am tire. I no know where I wan from start. I don beg, he no gree. Wow, this is serious. The only thing I don't understand is how you dey explain to me say your belle na 7 months. So my belle don reach 7 months o. I no go fit lie for you. If you call am, he go tell you say the belle don reach 7 months. E don reach 7 months. Now e dey like this. So no be everybody belle go big o. Ha! Yes o. Oh boy, this country, I don tire for una story dem. Una story dem dey tire me sometimes. I no dey understand where una dey come up with this una ideas, una stories dem. Now we just come up say you go tell me say now. I know say I no be doctor, but Sir, the belle don reach 7 months. Na mini belle. I no know. Or na upcoming belle. Expenses so. I no really. Is it your husband or your boyfriend? Eh, my husband, but we go soon marry. Una go soon marry. Person never put hand, never tell you say, "Will you marry me?" You dey talk, na you go talk say you go soon marry. Marry me. I like am well well o. I like am well well. So wetin you say happen exactly? Wetin happen? So nothing happen o. Nothing. I no fit remember say I do am anything. I dey cook, I dey wash, I dey service am well for bed. Dey service am well? Yes, so I no know why he dey do me like this so. Because he don already promise me say he go marry me before this belle thing happen. So I no really know why. So you dey suspect na the belle na make am he tell you make you comot for the house? I don't know, because guys dey change mind. I don't know whether na because as I don get belle na him make he no wan make I come. You sure say you no dey lie? Because me, you dey, if you tell, I dey lie. I no go fit lie. Me, I suspect na this 7 months you dey tell this guy. Abi you get wetin you dey hide and why you dey call am 7 months? I no get anything wey I dey hide. You don do test say na 7 months? Yes. Oga, e fit be Photoshop o, make I no lie for you. Okay, wetin go happen, eh? Okay. Make we go meet am. Let me just hear his own part of the story. I'm not promising you anything o. I will just hear his own part of the story. Okay. I will just know why he's saying that he does not want to be with you anymore in his life. Okay. You understand me? So I'll just know wetin be him problem. But for me, left for me, I believe say something dey wrong wey you no dey talk. So nothing dey wrong o. Nothing. I dey try my possible best as his girlfriend. I dey cook, I dey wash, I dey sweep, I dey do everything just to please am. No wahala. You guys have heard from the horse's mouth. She said that her pregnancy is 7 months, which I do not believe. How will a pregnancy be this small and be 7 months? I don't believe it. I am saying it. I don't believe it. I no put water for mouth talk am. I no believe. Emphasis of the word on the word no believe. But no wahala. Let's go and meet your boyfriend and know why he's saying that he does not want this relationship. Probably himself no believe. So keep watching, guys. Good afternoon, bros. Good evening, Chairman. How far na? What's up now? I dey, na you bin call me earlier. Eh, I bin call you now. E get one matter I wan follow you discuss before. Wetin dey happen now, Oga? Na about your girl, your woman wey get belle for you. I understand say you dey uncomfortable with some things. She say you say you no dey marry her again, you no wan follow her do anything again. So I say make I ask you, wetin be the potential problem? Wetin happen? Because she say her belle don. So let me tell you what I feel. She say her belle don reach 7 months. Me, I tell her say the belle too small for 7 months. So I don't know whether she's lying or she's saying the truth. Wait, wait, Chairman. I go respect you, but this matter, honestly, I no wan talk this matter again because anytime I dey think this thing, na vex I dey vex. I no dey like. You no dey the relationship. How you even carry know all these things? Na she come meet me. Na she come meet me. No, no. She come meet me say make I come talk to her boyfriend. Say her boyfriend say he no dey date again, and she get 7 months belle. You know say there's nobody wey no go dey interested in this kind of case. Because na 7 months belle we talk about, na belle we talk about, na pikin life we talk about for here. How she wan take manage? How she wan take survive? How she wan take? E no concern me. Nothing concern me because I dey vex like this. This matter, that girl, I don tell. But na your pikin na she carry. Chioma, you no go understand. You no go understand. I don say I no wan talk this matter. I no wan talk this thing again because see, me no be say I dey talk too much. Madam, come outside. Come. She dey here if she say I dey lie. I think I don tell you say I no wan see you again. Ah, babe, what is it now? I don say I no wan see you. You no go rest. Please now, what is it now? Eh? Bros, please help me talk to my husband now. Who be your husband? You now. We don marry. Ah, okay, please now, abeg, even though no be for my sake, say abeg, for the pikin sake, abeg. I don dey very patient. Carry my belle go meet. I don dey very patient. Babe, please now. Na because I never give you something. The next time if I see you again, babe, please now, please. No dey near me. Come on, I go slap you. Abeg, no near, no near, no near. Me no go beat you. So it doesn't, you know you are pregnant. God. Oga, come, bros, come. Bros, come, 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 bros, come. Babe, no bros. No dey call me babe. Wait, now you calm down now. You calm down. I want to ask him now. She says she get 7 months pregnancy. Do you believe this pregnancy is 7 months? This belle no be my own. The belle no be your own? Yes, I no care na 8 months, 9 months, 2 months. Wetin me I know be say, no be my belle be this. Do you have any other thing that is in your mind that is making you act this way or saying all these things you are saying? You know, wait, wait, she no tell you. You no go tell her. Wetin sup? Who be Samson? Who be Samson? Ask her who be Samson. No mind all those lie wey she dey lie to you. I know say she don lie to you well well. Who be Samson? Who is Samson? I don't know. You don't know any Samson? You don't know, abi? Oya, see, as she no know Samson, mo just leave the matter, abeg. No, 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 bros, talk to me now, bros, talk, bros. Wetin sup? Mo know wetin dey sup. Who is Samson? Who be Samson? I don't know him. You don't know Samson? You don't know Samson, abi? Oga, wait. Talk. Wetin happen? Talk. Make I hear your own part. Okay, see, Samson, na even one side of the matter. The things wey first start to dey pain me. See this girl now, we don dey date over 1 year. Okay. E dey, 1 year na small time. Okay. Now, since I meet this girl, and before I meet her, everything dey go well. Everything wey I dey do, oga, I swear, business, everything dey fine. But as I meet this girl like this, e come dey bad to the point wey I don even try things wey I no dey even do normally. I don dey do naira bet. Something wey I no go even encourage my brothers or anybody to do. You don dey do betting. E no dey work. So I say I no do again, and I come find out recently because now the thing dey trouble me. I go several pastors, guy. I waka for this town, I reach Delta. You dey talk say you no know Samson, abi? Okay, Baba, talk, wetin I find out say this mumu girl wey dey here go do blood oath with her ex wey be Samson. And now she don go leave the boy. The boy don run mad. Spirit dey worry me up and down. I no need any family problem, abeg. Carry your spiritual problem and go. I no send you. Auntie? Sir. Auntie? Sorry, sir. Sorry, sorry. If you, you don soft, abi? Auntie? Now you don soft. You say wetin I dey tell you, abi? If na you go do. See. So you had a blood oath with that Samson? No, no, sir, see. Yes or no? Yes, yes, yes. Yes, sir. Yes, sir. Oh. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. And so wetin come during that period, wetin come dey happen? The boy dey worry you as how? How he take dey worry you? I no fit sleep. Anytime I sleep, I just dey see the boy say, "Leave my girl alone, leave my girl alone, leave my girl alone." I say, so na for dream now you dey see the boy dey talk say leave your girl. Yes o, every day o. And now wetin pastor come tell you about? Na pastor na tell you, I mean na Juma na tell you. Na white garment church wey I go. Na dem tell you say na dem clear me. She do blood oath with With Samson wey dey worry me now. And the boy don mad. The boy don mad o. Because na wetin dey tell me for dream say he don mad like this, say make I leave him wife, na me be the problem, na me dey worry me, everything wey I dey do no dey work. I no fit again, I no do again o. Are you aware that you are a Delilah? You are a civilized Delilah. Sir, wait, let me explain. Okay, what is it? Explain to me. This Samson, na my ex o. Okay. Oh. So I don date am. He no dey do anything for me, and I no too really like the guy. So as I meet this guy now, now you abandon that one. No, like as we dey inside this thing now, he no dey too do me well. So, yes, sir, please now. So that time I come see this one. I like this one very well. Now I come say I no want again. Na so me and Na make you want to finish this one life. So now, two questions now. Who get this belle? My own. Oga, na you get this belle? No be my own. Ah, Obi. Hey, please, no, no, Obi. 1 year we dey date. You don get 7 months belle. Babe, please, no. E make any sense? But it's possible. No, for the first 3 months, we no talk. Because I bin respect this girl. I no know say you already get belle for Samson. So, auntie, talk the truth now. Na your own. If you don't, you dey lie, abi? She dey lie. She dey lie, abi? Okay, I go slap you. No, no, no. You want, babe, please, I will talk. Who get the belle? Na your own, but I be friend Samson before, but I no get belle for Samson. Na your own. Auntie, she dey lie. She dey lie, abi? I go arrest you. If you no talk true now, I go arrest you. Okay. Talk the truth now. I go arrest you. You want me arrest you? You want sleep? Who get the belle o? Eh? Na Samson. Oh. Samson, Samson. Oh. You get belle for madman. Just see am now. You don carry another person belle, go give another person, and this belle no be 7. Maybe na okay. Maybe na make the belle no dey grow well. No, maybe na make the belle no dey grow. That's why the belle has been shrinking. Maybe na make the belle no dey grow well. If you near me, Please, no, don't do this. No wonder you say you no sleep with her for the first 3 months. Then she don get 7 months. Anyway, I don't understand this mathematics, but so na Samson na get the belle. Yes, yes. But Samson get the belle, but he no fit take care of the belle. You no fit take care of the belle. Now you come give this one. Na me fit You come abandon blood oath because you don see young boy. Now young boy don crash. You don become old man. All the things wey I get, wey dey drive Lexus now. Babe, please. Oh, you dey drive Lexus before? Ah, she no know. I dey lie. No, no, no. You dey see the problem. No, babe, See, if you touch me, We fit still settle this. See, Auntie, na the last time wey I wan carry eye see you deceive me. Help me beg my husband. See, na because say I dey respect you, everybody. Like say I know say na this matter sef, I for no even come here. See, sir, I'm begging you in the name of God. Please just help me beg. You are a medieval demon. Oya, comot for here. Sir, I beg. Carry your belle, dey comot for here. Sorry, bros. I know I no vex. Ah, Chama, you don see am na, na so life dey o. This women, me, I no dey understand them again. Since I break up with this girl now, I dey even find am hard to build any new relationship because I no fit trust any woman again for this life. You don see the problem o, Chama. Well, come we go drink beer. Come we go align. Cameras, come we dey go.